Kita cariin lagi. Iya. Tenang, tenang. Emang lu bohong sama gua? Ah? Jujur! Mana laki-laki yang tadi kawinin sama gua? Laki-laki yang bakal kawin sama gua. Sabar dong, Pok. Cari laki tuh susah, emang tinggal mungut apa? Duh, ini orang Cepetan, tua. cepetan, gua udah gak sabar. Istighfar, istighfar. Kalem daun, kalem daun. Tenang. Tenang, tenang Be. Kita udah dapat calon suami untuk Cing Nori. Betul. Tenang, tenang. Cepetan, cepetan, Jon. Cepetan. Gua kalau kagak dikawinin sekarang, gua kagak pulang-pulang, gua diem di sini terus. Iya, udah Be, mendingan turutin aja. Tapi ada syarat nih. Apaan sih? Babe mesti kasih duit ke laki-laki kita. Soalnya buat bayar uang krem pemutih muka ya. Iya. Duit. Iya. Enggak. Apa lu kata? Enggak. Enggak. Kasihin. Kasihin sekarang. Udah baru. Iya. Putus kuping lu nih. Udah putus gua goreng kuping lu. Iya. Cepetan. Kasihin. Iya. Kasih enggak? Iya. Kasihin. Kasih iya. Mana laki-laki yang bakal nikah sama gua? Bakal kawin sama gua? Walah, ngebet banget kok kayak bisul mau pecah si Cing. Sabar. Sabar. Pokoknya kalau Babe itu nggak mau ngasih duit sama laki kita, ya udah kagak apa-apa ya. Nanti Cing Nori kagak usah kita jadiin jodoh ya. Iya. Yuk, pulang aja yuk, Robert, yuk, pulang yuk. Enggak. Mana, Jon? Iya, enggak, gua kasih kok. Gua kasih kok. Gua kasih daripada cukup lu copot lagi. Gua kalau kagak dicariin jodoh, gua telanjang. Enggak sanggup melihatnya jadi. Takut kucing muntah sih. Iya. Peminat pertama adalah Bram. Waduh, tampannya, gantengnya. Kalau boleh tahu, nama kamu siapa? Nama aku Ram, Agis. Hah? Ma. Nama aku Ram. Tapi kagak sumbing kan? Utuh bibirnya. Siapa namanya? Ram. Jon. Kagak punya lidah. Nggak mau. Nggak mau, Jon. Nggak mau. Ngomongnya begitu. Ulangan dulu. Apa orang kari, dua orang kari. Cakep banget ya. Aduh, romantisnya. Pakai ngajakin dansa lagi. Aduh, mudah-mudahan Cing Nori semakin love-lovean ya. I love you, Pur. Iya, Po. Terus kan nanti kita jadi punya duit buat ngebayarin krim pemutihnya Po Riri. Tapi ntar ya, kalau ada sisanya nih, bakal Lipa beli bakso ya. Lu mikirinnya makanan ini kagak enak. Ngomong-ngomong, siapa sih namanya? Namanya nama saya Ayam. Kok ayam? Ayam, ayam. Kenapa sih? Kenapa, kenapa? Gua lagi Salah, makan. salah, salah, salah. Nggak mau, nggak mau, nggak mau. Pergi, pergi, pergi. Pergi. Gagal kawin dah. Sabar kok. Untung aja dia mau. Sadar diri ngapa sih ya? Jon, masa laki-laki lah tahan kagak pantas? Nanti kalau gua suruh pergi belanja, udah kemana tahu dia pergi ngikutin orang. Apaan dah, gua nggak mau. Nggak. Tenang, Apa lagi sih? Pokoknya sekali gua nggak mau, enggak mau gua. Aduh, Nggak mau, nggak mau. ada sih. Kagak, gua mau. Ini gawat, gawat. Udah, gua mah, gua percaya sama lu udah. Apa sih? Tenang aja, kenapa Aduh, ntar sih? dulu Ntar dong, Cing. kita cariin lagi. Iya. Tenang, tenang. Emang lu bohong sama gua? Ah? Ya kan? Udah gua ngambek apa sih? Kata dipakai dong. Jadi nabrak saya. Si ganteng cucok lo. Ibu lagi, jangan ibu dong. Makanya, Nek, kalau jalan hati-hati ya. Jangan nenek. Oh iya. Panggil aja nih kita Willy. Iya deh. Neng ini kita ya, permisi. Ganteng. Oh, aduh, yang sabar aja kenapa sih? Belum waktunya kali. Jangan berbuat yang enggak-enggak deh. Udah dah, jangan ribut-ribut dah, jangan bingung-bingung. Gua udah dapet jodoh. Oh, siapa? Hah? Oh, kok sama Diding? Apa? Wah, orang juga bukan. Lu kan udah cukup umur, Ding. Maksud bos babe apaan sih? Udah saatnya belum? Apaan disunat? Kan udah waktu kecil. Nah kalau disunat lagi, habis dong kagak bersisa. Kawin. Diding belum punya calonnya, bos babe. Makanya itu, gue ada nih calonnya buat lu. Jande, jande. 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 Iya, Diding. Yang orangnya cantik, orangnya putih, yang tadi kemari kan? Waduh. Betul. Iya. Betul ya? Masa dia mau sih sama Diding ya? Aduh, dia bingung. Ya, masih nggak mau sama Diding. Banyak naksir ya. Neng, Neng, aduh Neng, hati abang sungguh senang ketemu Neng. Neng juga senang Gitu, ketemu Neng. abang. Neng, kita buru-buru kawin yuk, Neng. Iya. Aduh, kok malah ngelamun. Ding. Gimana? Mau apa enggak? Banyak nih ya perempuan yang Diding temuin nih ya. Tapi cuma perempuan ini doang nih. Aduh. Yang ini kenapa? Itu dia, ini perempuan cuma yang bisa ngembalin ke kodratnya Diding. Aduh, ibarat kata orang dulu nih ya, pucuk dicinta, janda seksi pun tiba. Ding, kau mau nggak? Pertanyaannya itu. Iya. Ya Allah bang, mau bener. Ya Allah, semoga dia tuh perempuan mau sama Diding ya. Aduh, aduh mak, Diding bukan Dasar lu songong lu. Encing lu kulitnya biar disetrika juga kagak bakalan seksi. Dari mana seksinya? Hah? Dari mana seksinya? Babe, udah serahin ke kita. Yang penting beres. Pokoknya ini pernikahan paling besar dan spektakuler. Iya. Lebih awesome. Pokoknya sama kayak pernikahan itu loh, pangeran Inggris itu. William. Andrew. Kayak begitu. Iya. Neng, kalau Neng adalah buah anggur manisnya abang. Kalau Neng adalah buah apelnya abang. Neng, bersedia gak menjadi bagian hidup dirinya abang, Neng? Ding, kurang simpel. Langsung aja kau bilang, Neng, kaulah toko buahku. Gitu. Iya, semuanya ada. Ah, kau kenapa sih nggak cerdas Mau kayak aku? durian, mau mangga. Neng, Neng, mau nggak Neng jadi buah apelnya abang, Neng? Jadi buah apelnya abang, Neng. Ding, berisik banget, Ding. Kabur. Kalau yang baju kuning, Neng pahit. Aduh, Neng mana aja deh. Ah. Cing, coba lihat deh. Sekarang Lehani punya obat baru. Ini krem bisa bikin ngilangin keriput. Ah, Bener banget. Masa sih? iya, nih lihat nih. Coba gue lihat. Ini bukannya yang tadi lu pakein ke gua? Bukan. Tentu saja bukan dong, Cing. Gua kepengennya krim yang supaya gua awet muda. Awet muda kok. Ada awet muda ya. Ada. Tunggu bentar ya. Ada. Ada. Iya, ada pasti. Kok ayah mah semua juga ada, Cing. Ada. Iya, bagus, bagus. Biar awet Supaya muda. ini jangan keriput. Kenceng. Iya. Nih, Cing, kita komplit ya pokoknya ya. Ada apa aja deh? Nih, ada krim awet muda. Benar. Lihat tuh. Ya, Gue kepengennya krim yang tanpa bahan kimia. Bahan